on a dragging level. Hey! See Judy Ekwensu when he wan drag Pete Edochie. Oh! Dem say small pikin wey dem carry for back no know as the road far at all. E no know. Small pikin wey dey for back, e no know as road far o. E no know. E no know. Hey, yeah. E no know at all. You wey never chop belle full. Now you dey follow Pete Edochie, Ebubedike one. Okuta Ogu. Mgbalago gbachiri ụzọ. You say you dey do. Oh yeah. I will dare you. I will dare you. People talk and say, if Pete Edochie want to bring this girl down, he will. But guys, wetin una wan dey forget be say, the man know, but anything wey you hurt Judy Ekwensu, you are hurting you. Oh, you are your own. I don't understand. If you are hurting Judy Ekwensu, you are hurting you. Anything at all you do Judy Ekwensu, it's like he did it to you. Now make your papa dey look o. Okay, like this story wey happen now. After all the old gbasgbos, Judy Ekwensu still have a problem in Abuja. That their friend wey kpai, wey dey for life supporting machine. The woman dey drag am o. The woman dey drag am like a better person my neighbor generator. E dey say matter like the way they say gala and pure water. E dey drag am say if anything happen to my son, you are a goner. They say the woman, eh? Judy Ekwensu did not know where he put hand. Where Judy Ekwensu come dey sign, say yes, yes, I go make am well. They say Judy Ekwensu dey waka up and down now to make sure say that guy dey well. If you know, his mama tell am say 24 hours, if that boy no wake up, I will show you where I for burn am. You go know say kpekus difference dey. E get some when e get it. Una no know say some get it. Try am. If you go there, you go know say yes, kpekus dey get it. My people, make I enter wetin carry me come today. Like, people dey receive woto woto. I am so happy. You can hear am for my voice. Say first, I dey happy. Eh? I dey happy. Una no know wetin dey happen. Una no know wetin dey go on. Una never hear wetin dey happen for inside Abule Egba. You need to know wetin dey happen for inside Abule Egba, guys. It's not a small something. It is a big matter. They say who no go, he no know. Only the person when he go, na him know. And the person when he go, na him go come tell us who no go I be. Na people when he go there come tell us say, hey, mama, the matter is tough o. Na come say download am for me. I no get time to waste. He say Ebubedike, he make sure say Judy Ekwensu come down to the village on Apuala. Who born am? Who born am? Where they put, where they put the mama house and papa house put? Where, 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 where? Who be, where, where? My people, wahala don dey. Judy Ekwensu deny say Ebubedike brother pikin, she no get hand. Anyway, they wan drag am go, they will drag am go there. Say him hand and him leg no dey, no be in there, no be inside the boy give am o, no be inside the guy. Is innocent. The people are trying to frame him. Shebi Judy Ekwensu say he strong. Say nothing dey happen, nothing mega. E don mega o. As me and you dey talk so, he has mega. In fact, me sit down for one corner dey look them say, hey, our enemy will fight theirself. Our enemy, una go fight una self, una chest no go touch ground. Ogini dey. Enemy is going to fight theirself. And na here we go sit down. We go dey look, show. Una dey fight una self. Hey, yeah. Sorry. He say he go go, say nothing go happen. Hey, Judy Ekwensu say he go go there. Nothing mega. Because he don call him mama, and him mama don go baff. They forget say DK dey put for fire. Na still DK dey bring am down. Dibia, native doctor. He go put pot for fire, on asu kutu kutu. Nobody can bring it down. Another strong native doctor go say, "Gini dey. This pot wey dey su kutu kutu, we say no go bring down, go bring." Another native doctor go bring am down. DK pass DK. Odogu pass Odogu. Yes na. The request don baff, mama don send her wey be. He say baff, come down for Egungun children, come swear. And nothing make her. She carry her shoulder up like who wear shoulder pads. On a buga. Ebubedike sit down dey laugh. You tell her say if you know anything about it, don't take this oath. Let's beg. He say he no dey beg anybody. That she can never beg. Because people are putting lie. They are blaming her unnecessarily. Every bad thing will happen to Jide Ekwensu. Every bad thing will happen to Jide Ekwensu because you know they get, we not dey in good terms. So anything will happen to your family is in me. Then I come tell her say no. It's not everything that happen in the family is in you before you speak English. The people say na you send them. Now Jide Ekwensu, I'm telling you, people say no be me send them. They should stop lying against me. I know say she go speak two English, she go speak three Igbo language. Olori buruku oloshi. He don drag me, drag me, drag me, no see am. Me no even answer am. You know person wey dey fight, you no dey look you. I dey tell una before say, onye tag ya amosu, tie the person Jesus, bonsha. And exactly wetin May dey do right now is see nobody. She's a moving train. And Jide Ekwensu drag am reach. As he carry juju reach, as he try to bring am around, contract, he go dey tell them, now let she dey. She's using juju. Why are you people giving her endorsement? Endorsement dey keep on coming. There's one word wey somebody tell Jide Ekwensu one day. Say, you are telling me that you, Jide, May, e dey use juju to get endorsement. Say, you go use the juju now. Just meet Native Doctor, say Native Doctor, abeg, make I dey get endorsement. Everybody for dey go Native Doctor go dey get endorsement. This is not juju. This is God blessing. If God dey bless you, no dey know where for dey come. The blessing go dey come woto woto. I'm telling you, when blessing dey come, you don't know where it's coming from. You don't know where your blessing is coming from. Your blessing will coming from all corners. Now, na kpai Kambili. Now, na go suffer am. Kambili look at him and say, "Mama, cry no more. I will protect you." How many times you don go attack am for house? E dey work. You no dey work. You know why? Kambili is there waiting for you. Say the next time you go come, that your deaf, that your ear wey no dey hear word, wey dey go deaf sometimes, you go go permanently. If person dey talk to you, you go open eye, go dey look, you no dey hear them. Now you go come dey use your answer, I no dey hear. The person go say, "Wetin happen? You be dey hear before." You go say, "Ah, I be go attack me, now they slap me. Since that day wey spirit slap me, I no dey hear word anymore." Make una go mark am. My people, he raise shoulder, he and him mama and him papa and Ebu. They dey raise shoulder, "Let's go." Now they reach, as they reach, now the man tell am say, "Come. If you know your hands is not clean, don't take the oath. Apologize." He say, "No." He say not do anything. They are lying against him. He's going to prove it to the whole world that he's innocent. Peter J look and say, "Ah, so two people just lie against you." That boy said that you said now. The guest and said them. He say, police say, now their word against your word. There's no proof and evidence. Ogugu Shira go tell us who dey lie. They tell the girl say, "Can you take a oath say Jide Ekwensu tell you to spoil that boy life?" He say, "Ah." Say the woman pay her cash. Then I say they date the boy, they push her make e dey thief. Give her to, even give her something for drink. If he give her to the boy, go dey run kolo. The man say, "Really? Who give you?" Say, "See, I touch the person, touch Jide Ekwensu, and Jide Ekwensu give me." The boy mama begin shout. "So because you have a problem with my husband, you wan come spoil the son. Pikin wey he carry for belle for 9 months. Push am come born am. Train am to university level. You carry igbo give am drink, make e dey kolo." He said, "Judy Austin will never be well with you." The woman tell am say, "Your children go waste for your hand as well. As I dey battle, dey carry my pikin from one place to another. Na so you go carry your own from one place to another." The woman lay curse on her. Even the curse wey dey lay on her, me sef, I come dey fear. Because here, see my head o. This curse wey una dey lay too much for one person to handle. Una dey hear me so? I come dey even dey shake. Say, "Ah, see me o, I dey here o." The person wey dey lay the curse to, no dey. If Judy Ekwensu skin, her skin na rubber. Nothing dey happen. Akpukpo, nothing dey happen. As una drag am reach for 2 years, she dey here. As una dey talk, anu ana gbe igbo na attach chewing gum. As una dey talk reach, she no dey hear, I no dey enter body now. She dey go. You know why? She's not normal. She no be normal woman, but she's an ekwensu. She stand gidigba say she go take the whole. They give her the first drink. Say, "Madam, no drink am if you are not innocent. If you know say na you do am, apologize. We give you fine and you go. If na you do am, no take this water, because if you fall here, if your people no pay the list, we are not going to release you." Him mama say, "My pikin say no be him do am," because him mama think say the dibia for their village wey give am something take baff, say, "Abeg, you go swear, nothing go happen." E think say e go work. Na him the ekwensu say, "If na me do am, if na me send this girl enter your life, make I fall and collapse. But if no be me send this girl enter your life, make the girl fall, collapse and kpai." The man say, "No, people no dey kpai here o. We don kpai people here. We said collapse and we go do something, you go wake up. We no dey kpai people." He said, "Okay, if no be me, make the girl collapse." Said, "Okay." They say, "Drink." I say, "You see, now the girl drink him own, girl free. The ekwensu drink, say free." Because two of una free o. Nobody is saying it. Maybe no be she tell you. The woman say, "Na him tell me, so okay, make una dey go. Within few hours, we go know." They say, when they come dey pack their things small small, make dem for go. Now they hear, "Kirikudu gbodo, whoa!" Somebody fall for outside. Now I say, "Ah, wetin dey fall like machine?" I know say as she tall, na so e huge. E leg be like python. I know as person go raise up, e go long. Na so Judy Ekwensu legs long. E leg be like electric pole. E make boom. Her leg no be like woman own, e be like man leg. All those people wey dey do basketball, you see how they dey tall. Na so she be. I say, "Which kind woman be this? Where you dey tall go?" She just rise, dey be like this, boom, with her barry chest. Na so her back half, the back of her nyash, so e flat. Be like Chinese people. Make una no vex o, my Chinese followers. But na so her nyash be. I no like that girl. Husband snatchers, I no dey like them. She dragged me until that girl apologized to me. If you apologize, say, "Abeg, me no vex." Eh? My fellow woman, wetin I do for you wrong? How can I leave my own husband house and come and scatter your home? No vex na, na devil. If he apologize, I go like am and I go work with am. But if you no apologize to that woman for wetin you do that woman, put her for the pre-pre, sotey 16 years old boy kpai. I no go talk to Judy Ekwensu. Because if na you, they no go do am to you. Wetin they no go do to you, don't do it to your fellow woman being. She's a devil, and that's where I stand. And nobody fit change my mind to like that woman until she do the right thing, apologizing. But if she dey claim as the victim, because that's what she dey do. Everything I ask my God, he has not done that. For 3 weeks, somebody pikin kpai. 16 years old boy kpai. This woman dey cry. You dey go today for television, dey celebrate with your husband, the baby, the father of the child that kpai is dancing under 3 weeks with Judy Ekwensu on a Facebook. Go to his screen. You go see am 3 weeks after Kambili kpai. Judy Ekwensu and Yo-Yo was dancing that God have done it for them. That they are a winner. Go there, type Yul Edochie Facebook page. It will come out. Scroll down. 7, 8, 9 months ago, you will see it. 3 weeks. All those one, na him make Okuku run first. Now Judy Ekwensu fall for ground. As the man come out, he laugh. Now I tell man, "Papa, hey." Now he tell everybody, "Okay, go home. You see that your brother pikin go well." Now he say, "Give me the boy picture." He show am. Say, "Give me the name." Give am. Now he beg Ogugu, "Ogugu, abeg, go and release him for the evil spirit that Judy Ekwensu put for their body. Release them. Release the girl and release the boy." Now he tell everybody, say, "Go home. You are free, and that boy and girl is free. You fight battle and you win." Judy Ekwensu is on the ground. You free the girl. Say the girl, "You people are talking the truth. Go home and rest." Now he tell Judy Ekwensu mama and papa, say, "Bia, this is the list. Anybody that fall here that is guilty, this is what they pay to appease the gods." As they give Judy Ekwensu mama, say, "Jesus!" Now the man say, "No shout Jesus here. Because Jesus no dey where your pikin dey wicked these people. Was Jesus there?" Una remember Jesus wey you go dey give igbo to innocent pikin smoke? Do you remember Jesus? He say, "No." So why you Jesus in me? Don't Jesus me here o. What I want you to do and what you should do by fire, by force, Take the list. Provide everything in that list, you and your wife. Come and appease the gods and your pikin will stand up. If you no appease the gods within 6 hours, you are a goner. No be you begin cry. You dey holy baba. Me, I'm gonna papa say, wetin concern you? Let him be on the ground there. She's a liar. So she know that she's guilty. And she dragged me to Gogo Shiran. Papa come say, no, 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 we're not going to take that. Let her stay there and confess. My people, I don go. Na the middle of confession na we dey. E don confess, na she do am. God don expose am, na she do am. She did it. Ebodike don go house. You follow dem dey there. You follow him mama and papa dey run up and down to raise am. If una reach Enugu, they go beat una. Make una go mark am. Yo, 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 dey bring card. Oh yeah, let's pay. Let's buy the goat. Let's buy the fowl. Let's buy the white cloth. Let's buy the drink. Yo, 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 dey run up and down to buy things to appease the gods so that the Ekwensu go get up. Because if they don't appease the gods, they not beg the land for forgiveness, the Ekwensu will not get up for there. If can buy. If you take them 2 hours, she'll be there for 2 hours. If you take them 3 hours, she'll be there for 3 hours. If you take them 5 hours, she'll be there. Any day when you take them to raise that money, they will be there or buy the things to appease the gods. But at least, Pete Edochie and his children are free from the hands of the evil. Now they tell them, say, your eye wey dey do pa, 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 wey dey take eye see woman son. All those, not those spoil, spoil boys now. Wey rich men children, don dey take eye dey see anything under skirt. We dey do fanboy. Una don see am now. Shebi na woman put you for this one. They talk and they tell man say, if no be woman buy you, woman no buy you, money go buy you. See am, na woman na wan buy this boy. My people, I rest my case here o. I don tell una wetin I hear. Make I no go talk ground I no hear. Na the way for wey me I hear na be this. Judy Ekwensu is on the ground right now talking to you. Yo, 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 and the mama, they are running up and down to make sure say they get all the things wey they say make they buy for make they for take use for the ritual. So that's what they are doing right as I'm talking to you right now. So maybe in 2-3 hours, Judy Ekwensu will be up again. But for now, e dey ground. Live and direct on the ground in Igogo Shrine. She was guilty. And mama juju wey dey take baff am, e no reach, e no cover. Thank you and God bless you all. But please, if you never subscribe to my YouTube, I beg you, follow me, click the button that said subscribe. If you dey watch me on TikTok, please press the button that said follow. Always dey like my video, like my video. Make una dey like. As you dey subscribe, as you dey follow me, dey like and try to leave a comment for the comment section. If you listen to my video, these videos dey teach us sense and lesson, okay? If you learn anything, you know, you get anything experience out of it, try to dey educate other people as well by leaving your comment for the comment section, okay? Dey share the video. But if you dey watch me on Facebook, it's a new one, Ada Blogs, Ada Universe Blogs, okay? I beg, it's a new one. Follow me, promote am by sharing the video. God bless you all, and I love you guys, and I appreciate all of you. Bye-bye, guys.